Howdy, c'est Yandai-chan et aujourd'hui on se retrouve pour l'épisode 22 de DDLC. Alors rappelez-vous, donc on était le vendredi et on est allé au club. Sauf que Sayori était vachement déprimée et on s'inquiétait, on a parlé à Monica et Monica va lui parler. Je suis désolée. Qu'est-ce que j'en sais de toute façon? Je ne voulais pas sauter aux conclusions, donc tu devrais juste oublier ce que je viens de dire. Je vais essayer de lui parler alors. N'y pense pas trop pour l'instant. Ah, entendu. Monica me donne un sourire éloquent. Je sais bien qu'elle m'a dit d'oublier, mais je sais déjà que je ne pourrai pas sortir ces mots de ma tête. Monica se lève de son bureau et traverse la salle pour aller là où Sayori est assise. Je la vois s'agenouiller à côté de Sayori et lui parler doucement. Mais elle parle à voix basse. Je n'arrive donc pas à entendre d'ici. Je lâche un soupir et m'assieds. Je sais que Sayori m'a dit de ne pas m'inquiéter à son sujet et de m'amuser avec les autres. Mais c'est une chose impossible lorsqu'elle se comporte ainsi. À quel point est-ce que je me soucie d'elle? C'est que je sois autant affectée. Maintenant, ça me donne l'impression que c'est moi qui ai un comportement bizarre. Mais je ne peux rien faire. Je ne peux rien faire d'autre que d'attendre le retour de Monica. Bien les amis, après quelque temps, Monica appelle tout le monde. Pourquoi ne pas partager nos poèmes maintenant? Avant que je ne m'en rende compte, tout a repris son cours normal. Tout le monde est parti récupérer son poème. Je fais donc de même. Je croise le regard de Monica et elle me sourit en retour. Je me demande de quoi elle a bien pu parler avec Sayori. C'est ton meilleur poème jusqu'à présent. C'est vraiment bien, Kazuto. Merci. Sayori, tu es plutôt silencieuse aujourd'hui. Tout va bien? Hein? Bien sûr. Tout va bien. Peut-être que je suis juste un peu fatiguée aujourd'hui. Hé. Tu veux aller faire une sieste? Non, Non, c'est absurde. T'en fais pas pour moi, d'accord? Je ne veux voir que des sourires sur ton visage. Bien, d'accord. Dis, Kazuto. Je suis toujours un peu surprise. Je pensais vraiment que tu allais essayer d'écrire tes poèmes dans le même style que Yuri. Ou même Natsuki. Mais à la fin, oui, c'est sans doute toi qui l'aime le plus. Pourquoi? Tu ne veux pas te rapprocher des autres? Oh là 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 là. Attends, bien sûr que j'en ai envie, mais ça ne veut pas dire que je dois faire des tonnes pour les impressionner. C'est toi que je ne comprends toujours le mieux, Sayori. Je sais que parfois tu dois me supporter et d'autres fois les rôles sont inversés, mais nous sommes sur une même longueur d'onde ou quelque chose du genre. Et c'est comme ça que ce poème a été écrit. Parfois j'ai l'impression que tu es la seule chose existante dans ma vie. Donc parfois c'est juste plus facile d'écrire quand je pense à toi. Sayori? Non. Kazuto, je ne mérite pas ça. Tu es trop gentil envers moi. Pourquoi est-ce que tu fais ça? Sayori a du mal à contenir sa voix tout à coup. Si tu étais amusé avec les autres plutôt, tu serais tellement plus facile. Sayori! Je jette un œil autour de moi pour m'assurer que personne n'a remarqué ça. Sayori, je ne l'ai sûrement jamais dit avant, mais je ne comprends pas ce que tu ressens en ce moment. Dis-moi, qui te remontera le moral? Sayori secoue la tête. Elle renifle et continue à secouer la tête. Finalement, elle se rassit et sourit. C'est rien, Kazuto. C'est juste un petit nuage de pluie. Désolée,
tu aies dû voir ça. Je promets de ne plus... que ça n'arrivera plus. Juste des sourires de tout le monde, d'accord? C'est tout ce qui importe. Oh là, c'est très bizarre là ce qui se passe. Je vais aller voir dans les fichiers du jeu. Ok, rien n'a été rajouté. Très bizarre. Va t'amuser avec les autres. Je vais rentrer un peu plus tôt aujourd'hui. Oh, ça c'est mauvais signe. C'est très très mauvais signe. Sayori, dis à Monica que je me sens pas bien, d'accord? À demain. Avant que je ne puisse dire que autre chose, Sayori quitte joyeusement la salle de classe en fredonnant. Putain, c'est trop triste, la pauvre. Ben, Monica. Bonjour, Kazuto. Tu as réfléchi à ce que tu voulais proposer pour le festival? Eh bien, c'est une chose... Non, c'est une chose d'être dans ce club, mais jouer devant une foule... Je vais devoir y réfléchir un peu plus. D'accord, pas de pression. Mais quoi que tu fasses, je suis certaine que ça donnera quelque chose de bien. Ça me fera aussi plaisir de voir ça. Haha. Bon, allons jeter un œil au poème d'aujourd'hui. Oui. Je laisse Monica saisir le poème et que je tiens dans mes mains. Haha. C'est plutôt drôle. Comment ça? Non, pas le poème. Je veux dire, c'est drôle de voir à quel point tes poèmes et ceux de Sayori sont devenus de plus en plus similaires au fil des jours. Je suis surprise que tu sois si synchronisée avec elle. Encore une fois, vous avez passé beaucoup de temps ensemble récemment, n'est-ce pas? Ah, j'imagine qu'on peut dire ça. Même si nous avons grandi ensemble comme meilleurs amis, je ne l'ai pas vu tant que ça l'an dernier. Mais depuis que j'ai rejoint le club, nous avons à nouveau passé beaucoup de temps ensemble. Je vois. D'ailleurs, je viens de me rappeler à quel point Sayori paraissait troublée aujourd'hui. Ah bon? Est-ce qu'elle t'a dit quelque chose? Ah, à vrai dire, Kazuto, tu n'aurais pas flirté avec elle par hasard? Non, pas du tout. Je me suis juste comportée avec elle comme je l'ai toujours fait. D'accord, je voulais juste m'en assurer. Je sais à quel point tu tiens à elle. Ce serait vraiment terrible. Oh, attends. Ce serait vraiment terrible si quelque chose lui arrivait, donc garde un œil sur elle. Elle veut nous faire passer encore un message, cette meuf. Cette meuf, là, tes yeux verts, là. Je te vois là. Ça veut rien dire ce que je dis, mais... Cette meuf, elle veut nous faire passer un message. Faut... Putain, il va se passer un truc glauque. Sayori paraît tellement joyeuse depuis que tu as rejoint le club. Qu'est-ce qui a pu se produire tout à coup? Bref, peu importe. Ce n'est pas vraiment le moment de parler de ça. Bon, je vais te partager mon poème maintenant, entendu? Entendu. La dame qui sait tout. La vieille histoire qu'une dame erre sur terre, la dame qui sait tout. Une belle dame qui a trouvé toutes les réponses, tous les sens, toutes les raisons d'être. Et tout ce qui, un jour, a été cherché. Et il y a à moi une plume, à la vérité dans le ciel, à la merci du vent. Jour après jour, je cherche avec de maigres espoirs, conscience que des légendes n'existent pas. Mais quand tout le reste m'a fait défaut, quand tous les autres m'ont tourné le dos, ne reste que la légende, la dernière lueur qui scintille dans le ciel crépusculaire. Voilà, il est long son poème. Jusqu'au jour où le vent cesse de souffler, je tombe toujours davantage, aussi délicatement qu'une plume sèche, vide d'émotion. Mais une main m'attrape, m'agrippe entre le pouce et l'index, la main d'une belle femme